Peter aamma Sipora Levisen. Aappariit 2021 aasaanerani sulinngiffeqarnertik atorlugu nunarput qimannagu angalapput. Uani aallakaatitassiami angalanerup oqaluttuarineqarnerata qaavatigut namminneq assilisaat videoliaallu atorneqassapput. Suliffinni ukiut tamaviisa SIK qinnuteqartitsinerani feriefondimut qinnuteqartuarnikuuvunga ukiorpassuarni allattuaannarlugu Danmarkimut imaluunniit Ghanaamut. Taava kiisami siorna makitaasimallunga SMS-issinnikuuvunga Ghanaamut angalanissamik makitaallunga. Taava ukioq manna aalajangiupparput apersuereernitsinni juuleqeqqata missaani pitsaanerusoq sikuereersimassaaq, pisiniarfimmi pisiassanik pajuttoqareersimassaaq, taava pitsaanerusoq juuleqeqqata missaani. Taava misissueriaratta juulip 19-ianni aalajangiupparput aggustip 4-ata tungaanut. Taava taakkua ullut inniminnerpagut. Taavalu 19-ianni aallarluta 20-ianni Kangerlussuarmi unnuariarluta 20-ianni apuulluta. Avannammukarnerput taanna eqqaallugu arpasukaaginnaaviffiuvoq. Kinguaattoornerup kingorna apissinniarsarigamisigut. Uttaqut atiuk tavistnikku. Qilerutaat qitinnut kaajallatseriarlugit qilikkit sukallugillu. Før båndet rundt om taljen, binde sammen og stram båndet. Uttaqut pullanneqassaaq. Assut taanna tikinniarfipput iluamilluunniit timmisartumik niunngilagut, timmisartumik Ilulissani. Ilulissani-mikkatta Kangerlussuarminngaanniit. Timmisartumilluunniit iluamik niunngilagut, oqarfigineqarpugut ilissi tikkuaatigaluta. Ingerlaqqittussaagassi siulliullugit niugussi, ingerlaannavik timmisartumukassaasi aajuna piareeqqavoq. Taava tassanili uippakajausarneq aallartikkami taamallu qilanaariartigaluta. Isumaqarluta aamma Ilulissaniilaaqqaartussaalluta. Sunaaffa utaqqigaatigut. Utaqqigaatigut timmisartup. Ilaasussallugu ikioqqaareersoq. Ilaaqatissagut sunaaffa Qaanaap tungaanut. Taava tassanngaanniit timmisartumut ikeriaratta oqarpunga pisattagut. Sunaaffa ingerlaannaq isumagigaat. Timmisartumut ikivugut, uangaasi isumaaluingaarakkit timmisartumik alanngingajappakka igalaavik. Pisattagummi ikissanerlugit, naa tassalu ernumalerlugu. Arpasukaaginnaqqummatigut tuaviuqqummatigut. Ikileriallaruttalumi tassa timmisartumut issaareerlutik utaqqisukasaat tappavungaqatissagut. Naa iluaallakkami pisattagut ikeriarlugit matua matorpalummassuk. Tassa qulakkeerlugu Qaanaaliartussanngorluta. Ulloq taanna apuuttussanngorluta. Ulloq taanna ingerlavugut. Taavalu Qaanaap tungaanut. Uanga nammineerlunga filmiliullattaaginnaavikkama assiliillattaarlungalu. Taanna soqutigisaralugulu nuannaralugu aallutaarigakku. Qanilliartulernissamut naa isumaliutiga imaakkami manna qulisimajunnaasagaluarami taama nunarsuaq takorusunnartigisoq ornigaq. Aatsaat apparsaliivilluta nunami takullattaartalerami. Taava taamaasoq igalaamik nipputtaratta. Ilaasut ikittunnguit immikkut issiavilersuulluta. Uagut aquppiaaneriarata kisianni meeqqat paarsannguagut taakkua. Uanga ungasinnerulaartumik igalaaq killinganiunngitsoq. Nikuittarlutalu pileratta illugiaalluta. Nunarsuarlumi nuisartut nuissaninngaanniit alutornarsereeramik taavalu tupinnarsereerluni Ilunnguumminarsereerluni tikitassaq. Miffissaq qanormita issava eqqarsaatigereerlugu. Taava apparsarnitsinni ima nuigami tamarmi. Taava ukua igalaanut qaninneroriarami uanga sanileralugu igalaanut qaninnerullunga. Alakkarteqataasarlunga suaariataarami asulu filmiliornera unitseruttorlugu. Qilalukkat sunaaffa aqqartunik takullutik ilisarnarraarivissunik illugiillutik timmisartut illuanit illuanillu. Uanga filmiliornermi filmiliorunnaaruttortorlunga alutoreeruttorlugit. Illimma Suaarama igalaammi killinganiillunga. Alanngitsuungajakkakkumi sunaaffa aamma illuatungaani Juliap aamma arlariit takusimagai. Tassanngaanniilli suna tamarmi imaannarsigami kaa, kaa, sumi tamaani ila iluliarsuit, nuannersuartut nunarsuaq isigisarput kusanalereerluni, kusatsereerluni, malunnarsiivilluni ammut qilalugaq taamaalisoq nillianarsereerluni. Tassanili suna tamarmi nuannersigami. Qaanaami mikkiartulerluta qorsooqqik. Uagut maani ila kitaani sungiusimaannarparput qorsooqqissuaq. Tassami aasaammat. Taava annerusumik qorsooqqinnerusumik takunngilanga. Qaserujuttoq qernaluusarpoq ila qulaallugu. Taava mikkatta paasilerpara ilumut miffipput asfaltiunngilaq. Sioraaqqat manngersakkat, ujaraaqqat manngersakkat. Taavalu anilernitsinninngaanniit qilanaarnarluni. Matua ammaannarlugu timmisartup naamalereersinnaallutigu naa imarsunniaa. Taava anillakkatta tassani ingerlaannaaviup tassa ilumut taamaattoq. Anersaarfik ilummoorfik imarsunniaa silaannarissuaq miffigalugu. Nalunarunnaarlunilu ilaasut tamatta mobili tamatta taamaagunarpugut. Assiliisut filmiliortut iluamilluunniit nioranngilagut. Assiliiviit mobili. Assiliiortulereerpugut tassani. Silaannarissuaq tipigissuaq. Mannalu isigisarput alutornaq. Alutornarsuaq taarsuataarpoq. Taava pisattagut tigoreeriaratsigit aniavugut. Nammineerluta biilissarsiunngilagut aperineqarpugut apuutissavassi. Tusareeraluarparput Pitiiliusup normua iikkamiittoq. Toqqorparami sianeriaannaaqinagami. Kisianni nammineerluni saaffigivaatigut apuutissavassi. Sunaaffami ungasiarpoq illoqarfitta suu. Taava nalinginnaasumik suliffeqarfiit biilii taxaqannginnami. Suliffeqarfiit biilii taakkua timmisartuminneranut takkussuutereersimapput taavalu apuutassaappata apuussorlugit namminneerlutik taama apersuipput aamma aperineqaruni akuersisussaallutik. Tassanili malunnarsereerami innuttaat qanoq inutsialaatigisut. Suu. Tupinnaqaaq inutsialaaneri. Malunnaqqeqqissaarpoq meerartaminillu allaat taamaakkamik. Tikitat inuit pitsassuupput, inussiarnersuupput, saaffikkuminarlutillu. Immersuininni marluulluta taavalu paarsarisagut aqqaluariit. Piitap soraluai paarsagut ilanngullugit immersuininni tapunnikuugakkit. Taava sisamaalluta Qaanaaliarpugut. Marlunnik meerartaarluta. Marlunnik meerartaarluta. Suu, meerartaarluta. Aamma imaalisikkusunnarnermi taakkununnga aamma misigeqatigerusunnarnermi. Aamma taanna piviusunngormat uagutsinnut nuanneqaaq. Suu. Tuppallernaqalunga. Tupigusullunga aallartereerpunga tassani mikkiartulernitsinni eqqaavara. Mikkatta suli tupigusunnerulerpunga avatangiisersuaq qanoq tupinnartumik. Naa, misigeqqaagassaagut nammineq. Assiinnartigut takujuarlugu misigalugu tummarlugu. Avatangiisaa takusinnaallualerlugu nammineq isinnik. Tupigusussuarpunga assaa nunarujorujorujussuaq avannarpasissorujorujussuarmiilerpunga. Misissuataarlugu avataatungaa qaqqarsuit tamakku tummarfigisama nunatarsua. Ujaqqat, sioqqat, ujaqqat, sioqqat, taavalu sissaa avungarujorujussuaq sioqqat assaa tupigersuarpara taanna misilikkusunnikuugaluarpara eqqarsaatinni arpallugu sissakkut qanormitaava nuanneq. Misigisara taannaavoq tupinnaqaaq avatangiisaalu avammut qiviarani, timmut qiviarani, avannamut kujammut qiviakka tamarmik immikkuullarissusillit. Imartaalu taanna taanngitsoorusunnanngilaq iluliarujussuarnik iluliaqartiterluni iluliaqqanillu. Sunaffa ikkarlisimasunik nikiuitsorujussuit ullormiit ullormut takujuartarpagut. Ungataatungaani kisianni ingerlaarnerusut itinerusumik takusarpagut. Taavalu qanoq seqernup kaaviinnartoq tikillugu seqinersuaq maaniiginnaavissoq. Tikikkatta tassa taamaappoq. Aallarnissaq tungaanut tassa taama misigivoq. Nuannaralugu eqqaarusuppara, seqernup kaaviinnarnera eqqaariarmagu. Illuuna atugarput sissamut ungasinnginnami. Taava uagut isikkivigatsigu sissaq pinnguarfiulluartartoq, ujaqqat angisuut sissamiittut meeqqat tamanna pinnguarfigilluartaraat takusinnaasaratsigu. Taava nalinginnaasumik meerartagut maaniimmisulli soorunami qasulereerput, qasupput. Taava assilisimavara ataatsip eqqaani, ataatsip nutani sisamanngulersoq. Unnuk. Meeqqat assilisimavakka. Imaakkama, kakkuuku meeqqaat. Taava ila uagut nalinginnatsinni tamatuma missaani meeqqat aneertut ippigerujussuassavagut. Nalunngilarpullu sumut saaffiginnissalluta ila. Kisianni taavani qaamaneq, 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 qaamaneq atorluartarpaanngooq, ukiukkut taarmiunissaminnut nukissamik aallerfigalugu ila. Nalinginnarivaat unnuakkuugaluarpat. Suu. Ila aneertoqarluni. Aamma taanna nalinginnaqilerparput aamma. Unnuk siulleq. Ualilersorli aatsaat aneerusunnarsisartoq. Aatsaat qillarissisarami iluliarasaarsuup qillarittoq silaannarittoq aneerusunnarsisarpoq aatsaat iluamik. Tassa malugisarput unnulersorlu aneerusunnarneq. Soorunami pilersuisaluartarpugut aamma illoqarfimmi takornariartarpugut kisianni tassa unnukkut aneerusunnarnerusarpoq. Malugisarput aamma taanna. Taavalu nuannernerpaalluni ippernami takunngilagut. Nukappiarartarpummi ataatsiminnguaq takuvoq. Ataaserup takuaa. Uagut takusaqaat. Tassa taakkua nuannaralugit eqqaarusutakka. Uanga taamatut misigeqqaarnera. Kakkuuku meeqqaat. Sunaaffami nalinginnaasoq. Qaamanera, qaamanertunera atorluarlugu. Ulloq siulleq aneeqqaarnerput. Pilersuisuliarniarluta. Soorunami matutinnagu pilersuisuliarniarluta aneqqaarnerput. Naammattuukkatta siulliup nalunngisatta. Maani illoqarfeqatiginikuusatta. Naammattuuratsigu. Oqaasia siulleq. Oqaaseq siulleq tusagassarsi. Kinatit. Kinatit. Taava. Aperineqassaqqaartugut. Aperineqassaqqaartugut. Aarimmi. Taava naammattuivugut taavalimiunnguit ilaanni. Pilersuisumut. Pilersuisumut isilerluta. Niviaaluttarput aperitippoq. Kinnati? Suu. Ingerlaannaavi akivaa paaseriaratsigu qanoq isumaqartoq. Qungujulatigaaq. Suu. Nuannaarutigalugu. Soorunami akeriasaaq. Julia. Suu. Kinaavit? Sumiorpaluutaa nuanneq. Aamma kinaassutsimut. Uagutsitut kitaamiutut oqalunniaratik naapitaq tamarmik Avanersuarmiutut namminneq oqaatsitik atorlugit oqaluttut nuannertarpoq tusaallugit. Ammallutik inussiarnersut naapitaq tamarmik apersortut suminngaanneernersugut kikkuunersugut. Uniffigiuaannarlutalu. Suu. Aperineqallattaavoq. Aperineqallattaarluta. Ullusiulli. Assut inussiarnersorsuupput. Nuannequtaa taanna. Suu. Tuppallernartumik. Tigulluarnartumillu uagutsinnut. Taavalu eqqaamara naapitaq tamarmik unilaartuaannartut. Suu. Nalunnginnamisigut nunaqqatiginaatik. Qungujullutik apersortut sumiuunersut qanoq. Suu. Qaqugu tungaanut maaniissavisi ammavugut tassani najugaqarpugut. Taava. Adresseqannginnami. Piinermunnguit kisimi. Suu. Atorput ila illunermut. Tassa taanna malugeqqaararput aamma. Adresseqannginnami. Uai taakku ila aqqusinermumi. Taamaallaat piinermunnguit atorami. Taakkununnga oqaannarutta taava tassunngassapput. Nalunngilaa. Suu. Kikkuusut. Suu. Taava arfininngorneq siulleq taavaniinnitsinni katittoqarami. Aamma tusarparput katittoqartussaasoq. Aamma assilerusulluta oqaluffiup eqqaaniilerpugut takunnikkusulluta. Oqaluffiup taavalu uku inuttaasa nalunngilagut atisaat qanoq kusanartigisut. Aamma tamakkuninnga nalunagu tamakkoqartussaasut assilerusulluta eqqaaneerujoorpugut. Taavalu angerlarsimalereersugut sianerfigineqarpugut. Taakkununngagut katittunut kaffisoriartorta. Tassa siulleq kaffisoriartoqqutiffipput. Kikkunnut tamanut tikilluaqqusaasarpugut katittoqarpat, inuuissiortoqarpat. Taavaniinnitsinni marluk katipput. Taava inuuissiortoqarpat aamma kaffisoriartortarpugut. Kaffisoriartoqutittaratta. Taakkununngartagooq. Taavalu kaffisoriartorfigut tamarmik pillertaramik mamarunartorpassuarnik. Silatimin. Suu. Suu. Nuannersuartut inuit. Mannalu aasaat. Kikkunnut tamanut tikilluaqqusisut. Kikkunnut tamanut inussiarnertut. Taavalu malugisarput aamma qanoq inunnik naammagittartigisunik atukkaminnik naammaginnittut. Taava tassunga pigatta inupparpassuupput, kikkummi tamarmik qaaqqusipput, kikkut tamarmik værsgoerput. Taava katittunnguit soorunami qaaqqusisuummata assammillugillu pilluaqqullugit assilisaqattaarlutigillu periarlugit. Ungataaniittut nererrittut akornanni pigatta tassa ippigineqanngilagut nunaqqatigaagut værsgo takanna. Una misiligaanerugami uanga annerusumik misiligaanngilanga. Taavanimiut nerisassaataat. Uanga akulerutiinnartarama mamarsartaqaaq. Nuannernerpaapput, isikkuminarnerpaapput, qilalukkat mattat qerineqanngitsut qaleriartut. Taakkununnga nutaarsuit. Mamarsartaqaanga aamma. Taavalu aamma arpaliarsuutaanni aamma misiliillunga. Kisianni igaajupput taakku. Matu. Takunngilarput, takunngilagut tusaamasagut taakku. Suu. Aamma takorusukkaluarlugillu misilikkusukkaluaratsigit, kisianni takunngilagut taakkununnga. Taamaallaat igaat Igaanik, ameqartillugit igaanik. Taakku aamma maani misilereernikuugakkit aamma taakku utoqqippunga. Ajunngillat, momaqaaq aamma taakku. Puisit ammaannarlugit iganagu soorunami qulaaginnarlugit nerisut. Aavinnut misuttariarlugit nerisut. Uagut taakku nalinginnaannginnatsigit orninngitsoorpagut. Orninngitsoorpagut ungasinnerulaarami. Suu. Taavalu aamma. Aqaguani. Katittut aamma allat. Makku eqaluit quartugassat qerisut. Eqaluit uunnagit uilartukkat. Suu. Tamakkununnga alutorsarpunga uanga. Suu. Aamma oqaatigamikkit eqaluk pingasoqiusanngorlugu nerisarlugu. Qerisoq, aaqqasoq, taavalu igaaq. Taamatut eqaluttortarlutik. Misilipparput aamma uilartorlugu. Nuka aamma misiliineruvoq. Nukappiaqqat, suu. Suu. Nukappiarartarpoq taanna misiligaaneruvoq. Nalliuttumut, inuuissiortumut kaffisoriartornitsinni taanna assut mamarsaqaaq uilartorami. Imatut uagut taakku misiliinnarpara uanga imatut nerinnginnakku. Sungiusimannginnatsigumi taamatut. Ileqqulersuutaa nuannersoq ilagigaat. Ungataaninngaanniit isigisinnaagatsigu qummukarluta. Ungalliullutik inuppaaluit imminnut ungaloqqallutik. Nillerrakkunik sunaaffa Olseninnartitsisartut. Tassa ullorsiornerminnut aliikkutaqartitsisut. Taava Olsenimi ajugaasut pissaa ammaleriallarakku sorpassuit. Uurinnut allaat sorpassuit mattaat. Immiga. Sorpassuit karsip iluani. Ilaanngitsoorpugut tassani aallartereersimammata. Taavalu ajugaasoq iluanaarsimassaaq imatut immaqa takitigisumik qilalukkat tuugaannguani ilaqartiteramik. Pilerinaraluaqaat. Olseneqataasinnaagaat. Suu. Uumami aqaguani misilippaa. Aqaguani katittunut aamma Olsenertiteriasia allaaneq. Inukka. Kinitsi, arnaq, kunngi, issi. Issilu. Taakku sisamat 4, 8, 12, 16. Suaarami, makitsitsilerpunga, taava inuit tunuleriaaleramik, ilanngukkama. Taakkuninnga arlaannik makitsisut aatsaat kisimi ilaasarluni. Ilaasinnaanngortarluni. Makitsinngitsooqattaarlunga kiisa pingajussaa, tunuleriaanut peqqittarlunga. Pingajussaanik. Ilaarusunnermik. Suu. Pingajussaanik makitsigama ilaavunga. Inuit 16-inik kisimi Olsenersinnaallutik. Ataatsikkorsuaq Olsenerrappugut nerrivik kaajallallugu. Qassiinnallukittaqarpugut. Suu, marluk pingasunnguanngortarlutik tigummiagut. Taava Jukkeri tigummillugu Olsenerlungalu naammassiliivilluta tullera uani Olsenillarami ajugaallunilu. Olsen, imaattoq, Jukki, 1000. 1000-iunkunu 1500-mi. 1500-mi. 500, 1000, 1500-millu allattaruni eqqaamanerluppara. Taava sunaaffa taamaattumik tigummiartoq. Jukki nukittunersaa. Suu, taanna ajugaavoq pinnalluataarlunilu aamma. Nuanneqaaq aamma unammisitsinerat Olsen. Ajugaakkulullaleraasugalugu. Joo, suu, una saninni pissangasorujussuuvoq. Saapumi. Pinnattaavik nuanniivippoq aamma. Piitaq Sipooq Olivesenillu angalanerat pillugu aallakaatitat immikkoortuisa aappaat aallakaatinneqassaaq sapaammi januaarip qulingiluaanni 2022. Misissortuarpugut aamma takusinnaavarput uani qisuarisimavai. Oqinnaqa, nuini, suunarpa.